VC election. Romdi jemon, chwng kwbangmano porikha rwnani thangkha hwnkhe, kwbangmano porikha ma rw. Media no tei tini o sarini jorao hambai ma rwo, tamo hwnkhe bishes khe chwng tini chini bubagrani dagimungni bisingtwi khe Turilam district level, district committee ni bisingtwi chwng tini oro one day seminar khlai mankha Monai Pathor community hall o, omo wngkha kaisa Donpur block ni under o. Belai kheno chwng tini o khatung khasa khlaiwi chwng chini warrior chini bwrwi rok omo hai khe chwng khlai mankha, aboni bagwi belai kheno ang o area ni bishes khe o Turilam district ni joto chini bukhuk sono takhuk sono ang hambai ma rwo. Tini o pandani bisingtwi chwng oro kaham khe kai chini je bubagrani dagimung, bishes khe chini bwskango chwng village committee election tongo, tei chini bishes khe 2023 je chini last fight ni chini je bubagra samani, abono chwng success khlaina thangtaino chwng tini belai kheno chini bukhuk song kha bachalaijak, chwng kha thonglaijak. Aboni bagwi chini bwskango bishes khe September talni je sara Tripura kaisa state level conference chwng khlaina thangwi tongo, chwng Rabindra Bhavan o. Aro bo chwng jotono chini je chini bishes khe chini traditional dress kanlaiwi chwng sara Agartala chwng kaisa misil khlaimani bisingtwi chwng kapi rinai hinwi chwng tini jotono swmai tanglaikha. Tai aboni bisingtwi chini bubagra teibo chwngno kok sao je bwskang November talo bo haino hai chwngno Delhi twlangnai, Delhi twlangwi chwngno abo hai khe haino hai aro chwng Jantar Mantar o chwng dhorna khlainai. Aboni yagulo tei chwng aro parliament tei bishes khe chini India Gate o chwngno mombati rok sogrinai, abo hai khe bo kaisa khlaimani bisingtwi chwng protekta block, every block tei every district abo hai khe 20 jon 20 jon khe norok leaders tubdi hinwi sao, aboni bini bo samani mutabek no chwng tini o chini 27 tarik August 2022 o salo chwng tini bubagrani dagimani bisingtwi chwng 12 ta district o chwng one day seminar khlailai mankha, tai o Chorilam district o chwng khlai mankha, aboni bagwi belai kheno ang khe tongthogo. Haide abono ang kobokna muchungo tini media ni bisingtwi chwng bishes khe chini bubagra chini bagwi tabuk chini separate state je Greater Tipraland je chini demand abono success khlaina thangtini chwng thansa wngna nango, bini sati tola chwng phaina nango. Chwng jara chwng 19 ta dopha tongnai chini takhuk tei bukhuk sono ang media ni bisingtwi ang kobokna muchungo. Abono phaidi chwng kwbangma chwng 75 years chwng Bharat sadhinota chwng manmani chini tabuk phano se chini Tiprasa rok chini kuno sadhin kwrwi. Chini hao chwng oroni bhumi putro hwnphano chini kuno sadhinota kwrwi. Chwng obo hai wngwi tongo, aboni bagwi bishes khe o Donpur area o chwng nugo 25 ta bosor oro je obo chini tamsa left front government oro chwng mukhyamantri area hinwi chwng sai mano. Chwng hai phano oroni jara tongnai chini kungthai bara dopharok chwng kuno phano chwng oro development nukya. Ang tini orono puila phai nukphai belai kheno ang kha kamo. Aboni bagwino phaidi o area ni bororok chwng tabuk chwng aswk mane 70 bosor chwng omo hai khe bibhinno rajniti khlai laikha, CPM khlaikha, Congress khlaikha, ta BJP government tongo. O BJP government no tabuk chini bororokno bahai khe oko khlaini bagwi rang puisa ni bisingtwi phano o je village committee election o borok mane banchal khaina bagwi chini borokno GDA khlaima kwbangma borok samung khlai mano. Aboni bagwi phaidi chwng kha baksa wnglaiyano. Chwng abono chini bubagrani chini naharmungno chwng success khainani bagwi, bishes khe chini last fight je 2023 abono chwng success khaina nangnai hwnwi ang aswkno joto chini Tiprasa dophano ang mane tamsano media ni bisingtwi ang kobokna muchungo. Chwng kaisa dopha kwmai thangmani chwng nugo, jemon Poschim kaisa Koch dopha hwnwi, abo hai chwng kwmai atwi khe chini next generation bagwi kaisa chini bubagra chwngno je India constitution bising jeta right tongmani aboni bisingtwi chwngno kaisa bo separate state abono swnamwi kalangnai hwnmani abono chwng phaikhe success khlainani bagwi bubagrano chwng logi rwlai hwnwi joto 19 dophano ang kobogo o tini o salo o media ni bisingtwi aswkno jotono hambai.